Miks otsustasite tsiviilelust ära tulla ja kaitseväega Poola appi tulla? Ma arvan, et tsiviilelust tulin ma just selle põhimõttega ära, et kõik see, mis Eesti kaitseväega seoses ja just riigikaitsega toimub, see on päris huvitav ja kuna ajateenistus pole väga pikalt möödas, siis saan öelda, et see oli perfektne kutse praegu siit koolikõrvalt ära tulla. Kuidas see kutse teile üldse tuli tulla Poola? Me olime hea tõlgis, tegime õhtusööki. Tuligi täitsa ootamatult. Lugesin uudiseid ja tuttav oli samal ajal siis lisaõppe kogunemisel OKAS. Ja tegime siis üks ühise otsuse, et võtame vastu ja tuleb, mis tuleb. Emal oli kõige parem reaktsioon, ta oli nagu, sa juba olid minemas. Jah? Ta oli uudist lugenud, et kutsutakse, ta teadis, et ma lähen. Ma ei olnud midagi veel jaganud. Kuidas seni kogemusega rahul olete Poolas? Äärmiselt rahul. Oleme saanud siin praktiseerida koostööd tegevväelastega, näinud, õppinud juurde erinevaid praktikaid. Ilmaga on meil väga vedanud. Kõige külmem, mis meil on olnud, siin on -8, samal ajal kui Eestis oli -25. Kas olete õppinud ka midagi siit, midagi sellist, mida tsiviilellu kaasa võtate? Jah, meeskonna juhtimine, ma arvan. Aga pigem just see koordineerimine, et erinevad üksused ja siis erinevad inimesed omavahel koordineerivad ja koostöö laabub kohe palju paremini. Distsipliin kindlasti, mida ajateenistest sain, aga siis kadus tsiviileluga ära. Tee tööd hästi. Et kui sa juba asja teed, siis tee juba korralikult ja ei ole vaja üle põlve laskma asja.